चेबांगुम थमजनिंगी मखल अमत्तगी मचून चुहन्निंगदे ऋषि लेनागी मिंगदुदा मुन्ना येंगदुना नोकफेट तौरकपनी ngasai paw phaunarami thabak chatlamdaida nungsina wari shakhibani aduga asuk thuna luhongbagi barton yausilaklibasina karamna khanjilubada nokningbani angang machagi kokdan tawrakpa phagi manba thabaksida amuksu chingne leina masa khangjadana thabak ase sillamra haina phagi yabanate asigumba thabaksida Kartuda munna yenglambadai mamai sat leiduna Sibrasbu yenglei. Ure laptakna satribado. Kart ado paiduna Sibrasbu tanarei. Sibras. Khonjelduda Sibras satlambadagi chaplepi. Sat hekta hangbasu ngamde. Adobo hangdabadi yade hanglei. Thazadaba sakpham amu uttuna Sibrasda yenglaga. Kart se. Leinaga ega se engagene. Thaini da gisu khanglamganida matamdugi wadi kauthoknarase adubu matamduda thokriba mayamdudi angang oibagi khana chainabu oina khanbirasu family gi ayaba yawre hojukte laina su manipur da tholei brother ga su paw phauna dreba paw ta saba kuire brother su card da yawriba mingdo ubada ningsingbiramgani matam amagi songa khangnaramba misaktuni haiba luhombagi walepna baloiraba misakni ma risi sawbagi mahut noklei handakso Yay, ngasi su nangi napon handri. Nakoi gi fagi malava drama so sanava letri. Ithak thongbai kha thaba ani gi khenaba so nang diawjik su khanglamdri. Khangdaba du ta kadabani sawgadaba nate. Rishi makut namado pocket yamna limna humlaga lepkhre. Namadu na kat su pairi. Matawdu da Sibras Rishi da munna yengli. Aise nangi sir ne haibasima nang munna khangu. Asika khangu. Sigi matung ina wangang aduga nangi card se nupi masa khangdana sema natro nakoi khra manaraga luhongbagi matam lepagabo luhongdoriba ma masana khangdaba unabro phagi yaba thabak lo nang torise asuk nokningdaba thabak se phagi ni na torini ne matam mangkhe ai angang macha na tene Sibras Manipur da thokminare se maga egani ai gi thawai dagi suhena nungshina thamliba mahakta nangna sigumba izat sokpa yaba thabak se toraga aina tumina leigani khanbra haibong manungda leiba ten kaisu khangdaba nangna hi pa saduna tawri thabak mayam se aina amata khangloi khanbra na pa du dairso nupi mapang mi sing su paw tamuso hazumuk rishi na leina bo mayum asengba da pugrena Sibras hosik su karim nari nang se sir karamba makal gi sir no sir kaina aina nangonda kawdoiba rishi sunoi yenko rishi gi su drama loitri adubu aigi drama sidi nangi fagi taba drama adum bunate nangamani napagi sinsuloidri padung hana yoki matung ai kanano haiba masaktake waraswana matam no faudi nangairamu wado hairam nagarishi Sibras ki mang tharaga thokre ma chakkibaga khudakta Sibras mapada call towi somda rishi lambi da gari thongna leina da call tori Laina de kaisu khangzaba nate Sibras ki lila mayam se mada nate imungi mi amatta adumna tawi haibadi khangde supna tagi mangol karaktuna hairaba khaktani walep na pungloi loisin manatri luhongbagi matam lepa leite madu pumnamak Sibras na hena karam chawba helu badagini hauzik mahang na tawruba do wathok ama mungla kadori kalak pehen manlubagi imungi amadi mapagi isat amatta yingda thabak adu tawkre wakal khantauda Mana khalubadi ka to uraga Rishina tumi lekhini khalubani adubu tayon nakre hek pokpa mapa phau khangandana tawkiba thabakni Koldu leina na hek pairakpaga Rishi hana sat hairi Getoleramu adu ka hairamaga kol ka Leina ingangakle call back hanjina tawbada su paibiraktre Minute manga muk leiraga leina gate ta thoglai Mabung telahibadi yum dalay ahan dilayte manam ani su sumang dalayrammi Laina na gitlom da thokibada manam ahan na hanglai Bema kadai da nanangbo Kaishu chati inama gate phawdani Gate ne haibaduda kaishu khandana lehawri manam mamadi Gate tu hangdoklaga Laina rishibong hak ngai tunale Som da telhiba mamabu kauri
Ima be madubo wadu hogdoklabo. Hogdoklena kari kanarige yade. Napaga nanga na marolama, nachanupi na marolama. Machagi apamba khangdana thabak hekta tawi mapaso. Nachanse ngangna sanaba matta yande. Ai khangde karibo haigadoribano. Ai ni hena ne matha sari. Ima pabung na tawrisi phattabadi nattedana. Tawriba business sida uncle gi mateng su yam chawna leibani. Sida sunate. Sibras na pabung bu kanbi khiba mayamdo ima bu kawrbo. Mamo isagi haina thaina dagi hanjin hairere. Hauzina yumda phok lakto na hairere. Sida bu yade nin thokpa yabro ima. Tamo chok su angang na haiba khak lowi. Luhongbagi matang sida tamo chok su hanni. Wa amadi haiba yaina. Masu ka imta haide. Itaima tamo chok da su wa se khara tanabi bana phaibani. Matai mana Delaiba Tamo saudi ibe magi wa taraga thabak tawbani. Yum panba se lubani. Masana yadana hausi punna mahatuna ekhoina pangtawda tawba yamro. Mabu fattaba imungda leyu haibadi nattidana. Imung masen khangnaba thabak tawminabada su nungaiba. Tungdasu hena kanarakadaba imungda sanga tawse haibani. Akhoina selise fattabadi nattidana. Yare nasanda wadu hawdokpadine mapa sungai nang sungai kanamatana ngamde. Mama aingonda ngangbadi kalli nakhoina pana saso. Luhongbagi wase chinna hainaringi nakhai tadringi wadingi matam sidane hayobana tungda wa thokloiko. Adudi haide lotsillaga imungani yanarabane na sillibado imade haijahaurisini. Wa yamakani nasalla marolama anam kanbaga. Thaina ngang oirinkandasu thodok thokri mayamdo karino maram singdo mabung ama oinane nangsu khangu. Napaga nangana pamedana pangtaw tawgano. Wa ngangnabasu yade napana sadi. Chak manabani sagat pa phingat pa mi khanabaga. Asing hairaklebani na Delaiba mamagi wadu taningdre haibagumna sauramlaga manung changkre. Ngang hauri mamadi sumangduda yaningdaba mayamdo phongdok hauri. Somdadi rishi yoragle gate takari dukhami. Nupadu hek lakpaga laina prapap changsila hanglei. Kaidorage Rishi laina da suging dan haire. Tongo kaino kaidano wang hangu haibanate gari da kakalo. Laina so yumlom da haipet yenglaga gari da kakalagle. He karakpaga Rishi sugari mamai laidaba tauringe Sibras ka Gautam galaksili. Rishi Sibras da munni yingi michane nupa anido. Adubu Rishi wam tanganglamda gari du spit tak anna thawkre. Laina gyan ngawi tauribado karino haiba ma hojik su khangdre. Gautam na Sibras ki lingsumda pop thado na haire. Kaino manglidubo natu simi ni pukre. Adu sumna mangda kaishu thawsada na puraga nang na budu chura yengla lehroi sa kaigino. Mama na bagi wado pakhum piramda asawba magaloina na Sibras laina hoyi gate da sapok kanna kaukaiduna manung da phingna changli. Makolda wari shanaramba mayamdo loina yeng thorakle. Pakhatna duna Delaiba Sibras ke safam da hangli chingnana. Kaidore Sibras Bebara mapau yaudana asawbaduna onsilaga Sibras maya chiktuna ngangli. Lainaga Rishi haiba minai machaduga chatlisa kaidano. Adusu yumsigi gettagi mikupsida aigi mangdagi pokriba. Yum manungdasu nakhoi mayam leiri. Aduga noi dum yengduna leibra. Laina se engage tawraba natro. Aisi kanano. Mayam dungai. Phamlambadagi loina hawgatna pakhatna Sibras ta loina yengnare. Tingak usit thawaidaba ahal laman leibagi bebar su thamdana ngangakliba khondaduda Mama ibe madi soundingly. Adubu Delaibadi wa ngangde madugi mahut hanglei. Rishi ga haiba. Aigi mit mangsidagi husukta pukribado. Delaiba sawna wa makha taramda magi gari da thodolaga satkre. Sibrasu matung ina ki Gautamga. Manam ahandu imung chansinkre mabung ahanda pau pina bagidamak. Ibe ma nang pabung da sukolam tato. Karino tawribasibo khanarudana aspele da idi. Phana hal oirabani mabung si sugyan sukta hektade loina sinaba tare. Malangi sahum akan baso kumgi kanlaba nongzu so mangaw thiba nonglei so kirudre amatta thengnarani khankre pumnamak thongna fana lepkre. Ngasaidagi Rishiwa amatta ngangda gari du thawri. Gari du so machadani aniduna laklibado. Laina Rishigi purit machido china pairaga tongli. Gari do kanna thawbagi nungsitna mamaida phusanbada mamit so pangba ngamdre nupido. Mamaidu Rishigi manakanda upsillaga lei helmet uppanina Rishidi kaisu tawde.
hoi mai ama phau hainada rishi leinabu mayumda direct purakle machana nupi amaga lakpada mama mani mayamdo tingak yengna tuna leinare riksha leinada munna yengi ukraba mi manbagi magi mit yengado rishi na mang thaduna changlei animak ton rishi sat khumi kaisu khanda aduba pisum ani du tisukli namang nupi puraklabani ima mayam do amada khanging ne leina singa ngai wam da haida mafam sida puraklaga rishi na hairakli bawadu da yaning da badi natte hana kaisu haida bagi ngakpani amuk sui kaiduna leina rishi gi marumda khajik thaisinli mayam baga leina ga gi matongda riksha na noklaga taton itei macha se ngamo akhoi pukhri da onthabdu natro ngasai dagi suklam rishi handak din thorakle leina suno ituminna kana khanganda rishi gi managan gi purit machido chinglaga ikaiba khangi leina da michina haifet yinglaga makha mungtara iwado ima nene imungda pusin biro sanahan bisu harause sakisu adungai haraubada loikre leina ba imungda hek pusin kibaga rishi harista call towi hek paikhatpaga hana lakthari hey somda nang thinabada loire kaida lege miss call kya lege yengo egi leina pubro nang kaisu thoksadana khumi pui police yauna thinari se yauksuno kaida leino ai baba ga lage yumda law sabas direct pusin binine thamu yare rishi imungda mu changre riksandi mayam mai matawda gyan ngauna lehori mayam da rishi gi room da pulap lehermi ima nene ga ngak tak mapa leruso hairakli bangwa da ingaw ngangna hanglei mamana don nakhoi gi se saunari ro natraga kaidong nu bayawe ima da walot kan sengna hayo nangi mai thong da tari ba mami do lotsan da bohna ganu hagi ima ai ma ga warim da sagi ge leina su pakhat pam yaurakle rishi gi maong da mama ga mani ga su hek thokki baga rishi leina gi nakanda satpham tharakla hangai nangna sana khangbra khangdabra kainu khangdaba wahangnuda leina rishi da kainu haiba wahanga maloina na yinglei invitation card to puthok langa leina da utli kaisu khangsadaba leina card da yingli masigi card sina aigi thamoi da piri ba chaina se isa pumba da anawa phawre masi kaino aseng bani haina de aina lowde thasu thajade minam bani haiba su khangi oidaba sasindaba na haiba su khangi aduba aidi oidaba minam ba card sina maram moiraga isa se am sauninglure nangi wahem taningi leina di kaisu khangzaba nate magi sibras ka luhong bagini asigumba se tawramgani haibadi ma ta singna khangde mayum da sibras ki mapa laktuna wa hairambadi ma khangi adubu masimakti tawramgani khanglude dada si kaino kaidagi no ai ta singna khangdi sumba matai khoi mungda leite makhoi ni yumda haiba lakpadudi ai khangi phano oiduna so pafamda aina sukya yade yasu yaroi masigi card se semjin sajin bani rishi nga saina khanglabani thawaina sembani haiba leina gi wado taningduna hangbani ma sawba su kaisu leite manakta nungsibi mana leirebada punging ingkre rishi masa pumba haira itapna ngasidagidi nang bulapna thamlaroi ayam pakhatpa phawre toidaba thabuk mayam tori paramadi tambiba yarabani moi lakani mafam sida soidana lakani nangi pabung tamochau ima loina lakani matamduda nang dadamu thadoktuna makhoina haiba induna chatki ga trabe thasaba meeting amaga loina leina da yengi rishi mit ani duna munna yengi leina su rishi gi mit ani da munna yenglaktuna thasaba pirai chatloi aigi nungsiba bo kaisu leitana khanba makhoina haiba inlaga chatloi awaba mikup kayada dadagi nakta leituna mamon nokchage punsigi mikup khudingda dadagi oina adumak leigani wahaidugi matung mapalda khonjal akanba kayana law khongba tarakle leina rishi khudangda china paisanje rishi leina da kaishu toroi haina ingit pirai leina bu kadu da thanamlaga mapan thorakle nupado akanba saba mayamdo loina lerammi ngakchau thekpa imung anigi mapa su yauri police yauri hariska mapa ga su leramle sana jawa mangol karaklaga rishi bu khut hekta thai
ꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯟꯗꯦ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯗ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯍꯔꯤꯁꯀꯤ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯗ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯔꯤꯁꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯏ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯥꯁꯇ ꯅꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯕ ꯍꯤꯔꯣꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯁꯇ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯖꯥꯎꯅ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯕ ꯃꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯒꯣꯃꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯗꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯔꯤꯁꯤꯗ ꯆꯩꯔꯛꯏ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯣꯏꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯣꯏꯊꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯊꯥꯖꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯣꯡꯌꯥꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯊꯥꯖꯗ ꯃꯤ ꯇꯥꯒꯅꯨ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯔꯤꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯏꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯄꯤꯁꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯅꯔꯣꯏꯅꯦ ꯇꯦꯂꯩꯕꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯐꯨꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯕꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯔꯤꯁꯤ ꯃꯄꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒ ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯊꯛꯀꯤ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯕ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯒ ꯆꯥꯡꯗꯝꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯡꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯖꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯛꯇꯗ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯄꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯄꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯔꯜ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯜ ꯄꯥꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯤ ꯊꯨꯔꯤ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯒꯅꯨ ꯂꯩꯅꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯠꯇꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯗ ꯀꯥꯔꯠꯇꯨ ꯄꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯏꯟꯚꯤꯇꯦꯁꯟ ꯀꯥꯔꯠꯁꯦ ꯁꯦꯝꯂꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯁꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄꯗꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯅ ꯊꯤꯒꯠꯄꯗ ꯌꯥꯍꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯦꯡꯅꯕꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥꯒꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯖꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟꯗꯨꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯃꯅꯤꯕꯥꯕꯨꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯨꯛꯊꯩ ꯎꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯔꯠꯇꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯪꯗꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯀꯥꯔꯠꯇꯨ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯅꯥꯕꯨ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯄꯥꯕꯣ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯆꯩꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯇꯦꯂꯩꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯕꯦꯃꯥ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯗꯦ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯆꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯅꯥꯝꯃꯗꯣ ꯆꯦꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯨꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯕ ꯂꯩꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯣꯡꯍꯥꯗ ꯃꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯥꯡꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯆꯟꯁꯦ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯖꯍꯧꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯖꯕꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯆꯥꯔꯒꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯆꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯇꯦꯂꯩꯕꯅ ꯇꯥꯃꯣꯆꯣ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯏꯪ ꯇꯞꯂꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯂꯥꯏꯔꯅ ꯍꯧꯔꯛꯂꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯅꯗꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯏꯃꯧꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯐꯩ ꯅꯪ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ ꯅꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗꯒꯤ
napi tana kaplaba mikupta nama napa ningsinglaga wana lenjong na punsido haiba indaba macha nangdi sikre haina mapa aina su khangani nangna su khalo nangi kanamata leitre haina adu kanba wahai apokpa mapa magi chimbaldagi tholakli bawa du tabada taba ngambagi thauna leite nungai badi haunade mapagi wadu tabada mapi ira chele leina matawdu uraduna rishina chawna leptuna hairai pumnamakna mabu aigi yumda lehewi haibagidamak inthoklebasu magi haiba pumnamak aina oigani aigi nakta thamlaga magi mittagi mapi sinthaba haibado aina lehalloi karigisu sinthagani aduga pabung cheksingadaba amana khongdagi khwang phawba lingi saklon lawduna yelaklaba phaw kaisu khangdana thajana thamlibado kok yongna yelaktriŋi khangnaba honabiyu lainana nuparomgidamak lepkhrabada phana phadoknaba sillabasu upai lekhide pulisingsu wa ngangba ngamdre sana chawba matin sitli ijat pumba nangna loina manghalaba natra layo nang nungaina leibra haibado ai imitsina yenge sum tarambadagi hariski mapado khangma ngamdra male chungthorakle maso lengadi maline itaw kaina kawbudi tanje koi somse sel kayam paiba mino ichari sida sukthina ngangbiri sibo ichadagi hina pairaba sala ichase sanani ne sana mi masa khanglaga wa ngangune sel paire sanga chawrena muktana leiganu ne anawana ba I pawsu khara tadro sana jawbana hai nang kanano ai se sana jawbani ai ne khangdaba matta leite khangla kandani ngagli base minai da bu minai haibani nang kai doge habno napunsido leiraga hatpa ngamba mini aise mangal jaw noklaga ho laibirone adudi hatpirone se hai gadha haibong manungda leibatin icha se karino kanano thigatso senjaw paiba mapai bungo nakhong teki de baw kanana no thigattaba nangnasu wajaw ngang basari ne nungsiba saraga matungda thang pairaga inariba nangnadi nangna sagi mini na khaliba nami natene tung handuna yenglaga masak khangna bhonaraso izat kaina izat leibadi malaga nacha lohomagi baton bu semjillaga namthokpa paw khangdaba khanglasu tumin leisinba nangbu karamba mapano ha mi man basa chalo ininde adu kanba khondo ngasi paw sana chawba magi na kongna tarakjri mina aduk laksana nganglakpasu yaudri mana tawraga mana ngaklamba lakpa ngaktani ngasi ding machagi haktakta gyan tada wasu mayam tare makata na wangang basunggam daroi asawa meeting amadi yinglami machana bida makata na hanna yinglamde mapamdudagi khongthang lawna thanglaga thokre mani babusu matung inakre wam phonganglamde madi apangbadi makhoi oiramle wathoksi machana pana thokan mani khanbada tungda kari oirakani tawrakani khangdri masu telebasu adu mangai mapagi wa khak inmani mapa chatkrabada masu police team duga thorakle laina machinda ngangjarasu thamoidadi nungaiba natte mapana hairamliba kanba wahai mayamduda mapukning sonthabada nattana nungshirabani mapukning mayam mangduda kapthokpa ngamda wana khangsabani madu pumnamak rishina khangi mataw yengbata khangi themningi adubu matang ama isa sadre sakina bema kapkanuse ima hoini ni hoi leiri sidi nungai ni imawge leithok sungai dana sanahan bisu mamawbu themjin birei bema imung sangu lao imau sidine kaishu khallunu themduna imung sangminakri rishi tumin leibaduda harski mapana cheri hai apangba ai aduni ko hairaga sor honbadu lefhalu yadro tumin leiri karigino nupa mande da ko ha adubu kaishu khallunu chawno lohongani ipagi yumda nupi mayum saraga loiredana harisna khatli he paba ai sunu pi chelurani ngasi punna nongmadu hongnaba paba nusilo mana hana hongbasu ayaroi ko ai chale natuge ke na horo nangsu haris makhut oma sawo tawramlaga chatkre hai purak koiradi yumda puro ko nangsu rishi hojikta da nokle mapa machagi warida ngasai dagi gyan ngaungna lila yenglamba riksansu somda murmum soli taton sunu pi thikre ima wada na ba mamo ni suzana ba ai su makhala kai thoibi do chela se hairu rageda